Welcome to the vocabulary course. Here you will hear the word in English and then in Italian. There will be a short pause for you to repeat it. Don't forget to press the subscribe button so you don't miss any more lessons. Good luck. Laundry, Lavanderia. washing machine, Lavatrice. dryer, Asciugatrice. ironing station, Stazione da stiro. laundry service, Servizio lavanderia. shirt service, Servizio camicie. cleaning, Pulizia. stain removal, Rimozione delle macchie. dry cleaning, Lavaggio a secco. textile cleaning, Pulizia dei tessuti. special cleaning, Pulizia speciale. leather cleaning, Pulizia della pelle. down cleaning, Pulizia dei piumini. silk cleaning, Pulizia della seta. carpet cleaning, Pulizia dei tappeti. curtain cleaning, Pulizia delle tende. bedding, Biancheria da letto. pillows, Cuscini. blankets, Coperte. clothing, Abbigliamento suit, completo. blouse, Camicetta. shirt, Camicia. trousers/pants, Pantaloni. skirt, Gonna. dress, Abito. jacket, Giacca. coat, Cappotto. scarf, Sciarpa. gloves, Guanti. cap, Cappello. laundry basket, Cesto della biancheria. laundry bag, Sacco della biancheria. drying rack, Stendibiancheria. detergent, Detersivo. fabric softener, Ammorbidente. stain remover salt, Sale smacchiante. bleach, Candeggina. color refresher, Ravviva colore. wool detergent, Detersivo per lana. hypoallergenic detergent, Detersivo ipoallergenico. delicate detergent, Detersivo per delicati. pickup receipt, Ricevuta di ritiro. cleaning costs, Costi di pulizia. pickup appointment, Appuntamento per il ritiro. express cleaning, Pulizia rapida. delivery, Consegna. ironing service, Servizio di stiratura. self-service, Self-service. washing program. Programma di lavaggio. If you like this format, please support my work on Patreon. You'll find the link in the video description. Don't forget to hit the subscribe button, like it, and if you like, let me know in the comments which words or topics you'd like to explore next. Until the next video. And remember, repetition is key.